Though the angry surges roll on my tempest-driven soul, I am peaceful, for I know, wildly though the winds may blow, I've an anchor safe and sure that can evermore endure, and it holds my anchor, blow your wildest shadows gale on my bark so small and frail. By His grace I shall not fail, for my anchor holds, my anchor holds. Mighty tides about me sweep, perils lurk within the deep, angry clouds o'ershade the sky, and the tempest rises high. Still I stand the tempest shock, for my anchor grips the rock. Troubles almost whelm the soul, breeze like billows o'er me roll. Tempters seek to lure us astray, storms obscure the light of day. But in Christ I can be bold, I've an anchor that shall hold, and it holds, my anchor holds. Blow your wildest letters gale on my bark so small and frail. By His grace I shall not fail, for my anchor holds, my anchor holds. What a fellowship, what a joy divine, leaning on the everlasting arms. What a blessedness, what a peace is mine, leaning on the everlasting arms. Leaning, safe and secure from all alarms. Leaning on the everlasting arms. What have I to dread? What have I to fear? Leaning on the everlasting arms, I have blessed peace with my Lord so near. Leaning on the everlasting arms.
agyaman tayo iti Diyos ta inikan na tayo manen iti gundaway nga adalin ti sasauna. No manpay saan tayo nga makapagkikita, no manpay saan tayo nga makapagkakadwa iti personal ket adalata iti inaramid ti Diyos nga wagas. Tapno makapag adal tayo ti sasauna ken makapagpipinapig sa manen iti na Christian one. Apa nagbiag tayo. Takadagitoy nga tiyempo ket sumangsango tayo latta iti karit iti biag. Kas kadagiti pasamak nga naisuraten iti Biblia. Ket sakbay nga patuloy tayo mapantayo pa iti panagkararag. Apo, agyaman kami iti kinasayaat mo. Apo, agyaman kami iti bendisyon mo. Apo, idawat mi nga dagiti panubok nga umay ti biag mi si kaapo ti tumulong kada kami. Ken kastamit ti panangadal mi apo iti sasaom. Idawat mi apo nga tulungan na kami. Idawat mi apo nga isaganam iti puso ken panunot mi. Tapno apo dagiti kayat mo nga maamuan mi. Kayat mo nga ibaga kada kami. Ket maimula iti puso ken panunot mi. Dato'y apo ti idawat mi, itinagan ni apo mi nga Jesus. Amen. Itatang nga tiyempo kakabsat, ket agtultuloy nga sumangsango tayo latta iti karit ken bagyo iti biag. Bagyo nga saan nga napigsa nga angin, ken nabuslon nga panagtennag iti tudo. No diket di karit ken bagyo manen iti biag nga maigapulat ta iti COVID-19. Ket kayat ko nga adalid tayo man iti Biblia tayo. No malagipyo idi nga immun una nga nagrugi iti lockdown last year, bulan iti March dayjay idi, ket nagrugi tayon nga nag-record. No saan nak nga mariro may kadwa when may katlo idi nga recorded sermon tayo ket ti title tayo ket Does God Really Care? Ti teksto tayo idi kakabsat ket detoy metlaeng pasamak iti 4 Gospels nga idi nga dagitoy nga apostol ket napandan iti kabangibang nga lugar iti addada ijay tenga iti baybay ket nagbagyo. Itatta kakabsat ket sublianan tayo man dayjay nga teksto tayo. Ngem sabali iti sermon tayo itatta. Haan tayo nga uliten dayjay. Iti title tayo ket Shelter in the Time of Storm. Taitata nga tiyempo kakabsat ket masapul dagiti tattao iti panaginana. Masapul dagiti tattao nga no umay iti rigat iti biag ket adda iti mangsaranay kadakwada. No adda nga umay dagiti sakit iti panagbiag, masapul dagiti tattao ti mangingato manen kadakwada, masapul da iti tulong. Ket kitain tayo kakabsat shelter in the time of storm. Mark chapter 4 verse 35 to 41. And the same day, when the even was come, he saith unto them, Let us pass over unto the other side. Una, niya po tayo nga Hesu Kristo kanyada, mapantayo man, jay bangir. And when they had sent away the multitude, they took him even as he was in the ship, and there were also with him other little ships. And there arose a great storm of wind, and the waves beat into the ship, so that it was now full.
Idi addada jay tenga kuna na pimig sa iti angin, ket dinuprak na deto nagluganan da nga bilog kuna na ket deto yan nga bilog na kargaanin iti danom ket nguman nganin nga lumned tamapunnon ti danom. And he was in the hinder part of the ship, asleep on a pillow. And they awake him and said unto him, Master, carest thou that we perish? And he arose and rebuked the wind and said unto the sea, Peace, be still. And the wind ceased, and there was a great calm. And he said unto them, Why are ye so fearful? How is it that ye have no faith? And they feared exceedingly, and said one to another, What manner of man is this, that even the wind and the sea obey him? Makita tayo kakabsat ti nakabalin ni Apo tayo nga Jesus. Nga oray dagitoy natural nga pasamak ket kaya na nga pasardingen. Adda itinapig sa nga bagyo ket kunana, Peace be still, ket detoy nga bagyo ket nagtal na. Maysa kakabsat a pasamak iti biag, adi nga mapakpakadaan. Kastamet nga idin naglayag dagitoy nga apostola da iti pasamak iti biag nga haan nga napakpakadaan. Ken kastamet ti panaglayag tayo kakabsat itata iti na Kristyanuan nga panagbiag tayo. Adda dagiti pasamak nga haan tayo nga mapakpakadaan. Pasamak nga mangted iti buteng. Nagadun dagiti tattao nga mabutbuteng apay gapu iti COVID-19. Pasamak nga mangted iti panagdanag. Pasamak nga mangted ken mabalin nga pakaigibusan iti biag dagiti amamu tayo. Pakaigibusan ti biag dagiti gagayem tayo ken kastamet dagiti ipatpateg tayo iti biag. Manon kanyayo iti adda iti amamuna nga gapu iti COVID-19 napukaw daytoy. Manon kada kayo iti adda iti ayaten na iti biag ngem gapu iti COVID-19 napukaw daytoy. Maysa nga gayem, maysa nga pastor. Ya pastor ko ijay Cagayan naala iti COVID-19. Napay gapu iti COVID-19. Dayjay karubami ijay Cagayan, asideg laeng jay balay gagayem ko dagiti anak na natay gapu iti COVID-19. May isang member iti Refuge Baptist Church, ninong ni Brian, natay gapu iti COVID-19. Dita bawang, dita payukpok amok nga adda dagiti amamuyumet nga natay gapu iti COVID-19. Ket dagitoy nga pasamak ken bagyo iti biag, mangted iti buteg. Pasamak nga mangted iti panagdanag. Ado dagiti pasamak iti biag nga sumangbay nga saan tayo nga mapakpakadaan. Ngem ti kari iti Diyos, haan nga mapukaw. Ti pannarabay ti Diyos, at dalat ta. Iti nagbabaitan tayo. Iti pasamak iti libro iti Marcos, ket mangipakita kada tayo, ti kinaman nakabalin iti Apo. Pasamak nga manglukat kadagiti mata tayo, iti kinapudno. Nga daytoy nga danag, nga daytoy aglawlaw tayo, daytoy nga pandemic, nga daytoy aglawlaw tayo, mas napigpig sa iti Diyos, nga pagserserbian tayo. Ngem dagiti kinapudno kakabsat, iti Diyos ket no daduma di tayon makita. Gaputan na kullaapanen iti puso ken panunot tayo iti buteng. Nakullaapanen ti puso ken panunot tayo gapu iti danag. Ngem agyaman tayo. Ta ti Biblia ket maminsan manenik kan natay ti silaw. Ken lawlawagan na tayo kadagiti paspasamak iti biag. Adda dagiti saludsod nga intayo sungbatan babaen ti panangipakita kanya tayo kadagiti sasao ni Apo Diyos. Umuna kakabsat ket normal kadi ati anak ti Diyos ket makapsagrap iti panubok ken suot
iti biyag. Kunana ni James, in surat na iti James, chapter 1, verse 1, hingga na iti verse 3, James, the servant of God, and of the Lord Jesus Christ, to the 12 tribes which are scattered abroad greeting. My brethren, count it all joy when you fall into diverse temptation, knowing that the trying of your faith worketh patience. Kunana ni James, normal nga umay iti panubok iti biyag. Ket no umay deta nga panubok iti biyag kunana saan kayo kumanga maldaangan, saan kayo kumanga agliday. No diket di kunana agrag-u tayo kumaapay tadagita nga panubok kunana ket mangpapigsa, ken mangpapintas, mangpatibker iti na Christian one nga panagbiag tayo. 1 Corinthians chapter 10 verse 13, there hath no temptation taken you, but such is common to man. But God is faithful. Oray no dumaldalan tayo kadagiti rigat ken panubog iti biag, iti ikari iti Dios ken ti kari iti Biblia kunana. God is faithful, who will not suffer you to be tempted above that you are able, but will the temptation also make a way to escape, that we may be able to bear it. No umay ti pannakasuot iti maysa ken maysa kunana agtitinulong tay kuma, kas agkakabsat iti pamati, ket mas makita kumapay iti panagpipinnatig. Now detoy nga pandemic kakabsat ket kayak na nga paggiin na daywen dagiti aggagayem, kayak na nga paggiin na daywen dagiti agkakaruba, data nga kunada social distancing. Haan tayo makapagkikita, haan tayo makapag-fellowship, apay agbuteng da gapu iti pandemic. Ngem kunana no dumteng tayo ti pannakasuot, wenno karit iti biag mas makita kumapay iti panaggiinnayat tayo, panagtitinulong tayo, ken panagpipinnateg tayo kas agkakabsat. Brethren, kunana iti libro iti Galatians chapter 6 verse 1 ken verse 2, brethren, if a man be overtaken in a fault, ye which are spiritual, restore such one in the spirit of meekness, considering thyself, lest thou also be tempted. Bear ye one another's burden, and so fulfill the law of Christ. May kadua kakabsat, ket detoy kadi nga pasamak, ket suot nga ta, wenno baot iti Diyos. Detoy ket may nga saludsod nga personal, si kalaeng ti makaited iti pudpudno ken usto nga sungbat na. Kas iti pasamak iti biag ni Propeta Jonah, ti bagyo nga dimteng idi iti biag na idi nga naglugan iso na iti barko, ket maysa nga baot iti Dios iti biag na. Kitain tayo man kakabsat iti istorya na. Jonah chapter 1 verse 1 to 15. Now the word of the Lord came unto Jonah the son of Amittai, saying, iti Diyos ket napan ken ni Jonah ket adda iti kayat na nga ipaaramid kadetoy. Arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. But Jonah rose up to flee unto Tarsis from the presence of the Lord, and went down to Joppa. And he found a ship going to Tarsis, so he paid the fare thereof, and went down into it to go with them unto Tarsis from the presence of the Lord. Ada ti plano ni Apo Diyos, iti biag ni Jonah, ngem adamit iti plano ni Jonah, iti kabukbukudan na. Ket idin nga naglayag da, but the Lord sent out a great wind into the sea, and there was a mighty tempest in the sea, so that the ship was like to be broken. Then the mariners were afraid, and cried every man unto his God, and cast forth the wares that were in the ship into the sea to lighten it of them. But Jonah was gone down into the side of the ship, and he lay and was fast asleep. Nagmayat ti turog ni Jonah.
Agaramid itihan nga pagayatan ni Apo Diyos ngem nasimbeng titurog na. So the shipmaster came to him and said unto him, What meanest thou, sleeper? Arise, call upon thy God, if so be that God will think upon us, that we perish not. And they said, everyone to his fellow, Come and let us cast lots, that we may know for whose cause this evil is upon us. So they cast lots, and the lot fell upon Jonah. And said they unto him, Tell us, we pray thee, for whose cause this evil is upon us? What is thine occupation? And whence comest thou? What is thy country? And of what people art thou? And he said unto them, I am an Hebrew, and I fear the Lord, the God of heaven, which he had made the sea and the dry land. Then were the men exceedingly afraid, and said unto him, Why hast thou done this? For the men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had told them. Nistoryana, una na, da plano ni Apo Diyos kinyak, ket adati mangibabaunan na kanyak nga lugar, ngem natangken di ulok, ket nagluga na, iti daytoy nga bangka, nga mapanjay Tarsishan, nga mapanjay Ninive. And they said unto him in verse 11, What shall we do unto thee, that the sea may be calm unto us? For the sea rose and was tempestuous. And he said unto them, Take me up and cast me forth in the sea, so shall the sea be calm unto you, for I know that for my sake thy great tempest is upon you. Nevertheless, the man rowed hard to bring it to the land, but when they could not, for the sea rose and was tempestuous against them. Wherefore they cried unto the Lord and said, We beseech thee, O Lord, we beseech thee, let us not perish for this man's life, and lay not upon us innocent blood, for thou, O Lord, hast done as it pleased thee. They took up Jonah and cast him forth in the sea, and the sea ceased from raging. Amo yun istorya. Idi ngayon tapwak da ni Jonah, tinilmon ti dakkel nga ikan, aday suna jay uneg iti tiyan ti ikan, tallo nga aldaw ken tallo nga rabi. DJ nga bagyo, baot iti biyag ni Jonah. Ngem iti bagyo nga nabasa tayo nga napasaram dagiti adalan ni Kristo, ket maysa nga suot, saan ket di abaot, gapo talinabsing da iti sasao ni Apo Dios. Suot kakabsat no detoy ket mangpapigsa iti na Kristyanuan nga panagbiag tayo. Baot no detoy ket resulta iti panaglabsing tayo kadagiti bilin ni Apo Dios. No suot man deta nga laslasatem ita, kararag ken tarigagay ko kabsat nga iti Dios, ikan naka iti pigsa amang lasat kadeta ket nananam munto iti ragsak ti panagbalaygi. No baot deta kakabsat ngayong kalaslasaten, agpakpakaasinak, nga talikudam deta nga basol, talikudam deta nga aramid, ket agsublikan iti Diyos tayo, anamarswa. May katlo nga saludsod kakabsat, ket dagiti karit kadi iti biag, nga mapaspasarak ket ikarkaraman ko kadi iti Apo, wenno agmay saak, nga mangdaldalyasat, ken mangsarsaranget kadagitoy. Marikriknam kadi, nga iti presensya ni Apo Diyos ket addalatta iti apay mo. No masusuot ka, ada iti maysa nga nagpintas nga danyo. Footprints in the sand. Maysa nga Kristiyano nga magmagna iti igid iti baybay, ket idi nga nagragsak isuna, idi nga naglagan iti biag na. Nakita na. Adamit ti Paris iti saka, nga da iti abay na. Ngem idin nga marigrigatan, tumalyaw ti agsinumbangir, kinita na ti kanigid, awan nakita na, nga tugot ti saka. Kinita na iti kanawan, ket awan makita na nga tugot ti saka. Ti malikod, ket napansin na apayen nga may sametten nga Paris iti saka.
Ket nagkararag iti Diyos, ket kunana Apo, apay meten a binaybay anak. Apo apay meten nga itata, nga sumangsango ak iti rigat iti biyag, ket binaybay anak. Simong bat ni Apo Diyos ket kunana, anak ko, adda ak ditoy, ket bagbagkaten ka. Awan ti makitam nga tugot iti kanigid, wenno iti kannawan mo. Tadeta tugot nga makitkitam, tugot ko deta, tan nakitak nga marigrigatan kan, ket sinakroy ka. Now iti Diyos kakabsat, ket adalat ta, iti abay tayo. Iti Diyos ket sisasagana latta nga mangtulong kada tayo no umay iti rigat iti biyag. Iti pasamak iti biyag anya nga ta iti kayat iti Diyos nga aramidek. No iti biyag ko ket dumteng dagiti karit ken bagyo. Umon una kayat na nga agyaman na kanyana iti anyaman nga sitwasyon nga umay iti biyag ko. Pastor, uray ba no adda problema agyaman naklatabaken ni Apo Diyos? When agyaman kalataken ni Apo Diyos? Pastor, no adda blessing ko agyaman naken ni Apo Diyos? When agyaman tayo lataken ni Apo Diyos? Anyati ko na iti Biblia, 1 Thessalonians 5:18, in everything give thanks, for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Agyaman tayo latakon na iti Diyos. Kayat iti Diyos nga no dumteng iti karit ken panubok iti biyag, iti langen-langen tayo kanyana, agtultuloy lata. 1 Thessalonians 5:17, kunana pray without ceasing. Read your Bible. Apay, deta kakabsat ket may sangawagas tayo nga agtultuloy latta ti pannakilangen-langen tayo ken ni Apo Diyos. No agkararag tayo makitungtungtung tayo ken ni Apo Diyos ket no agbasa tayo ti Biblia makitungtungtung ni Apo Diyos kada tayo. Deta kuma ket saan nga mapukaw. Uray no aglaslasat tayo iti karit ken panubok iti biyag. May nga rason no apay nga adda dagiti Kristiyano nga lumamiis ti na Kristyanuan nga panagbiagda gamin no umay iti panubok iti biyag ket umibat dameten iti fellowship daken ni Apo Diyos saan dan nga agkararag lumamiisen dayjay langin-langin iti tumunggal maysa. Kayat iti Diyos, agyaman tayo lata. Iti anyaman nga sitwasyon nga umay tibiyag. Kayat ni Apo Diyos, tuloy-tuloy, dilangin-langin tayo lata. Kayat ni Apo Diyos, ti panagtalik tayo, agtultuloy lata. Kunana Proverbs chapter 3 verse 5, trust in the Lord with all thine heart, and lean not unto thine own understanding. 6, in all thy ways acknowledge Him, and He shall direct thy path. Nagmayaat detoy maudi nga bersikulo nga binasa tayo. Iti amin nga puso, iti amin nga plano, iti amin nga sitwasyon mo iti biyag, agrigrigat ka man, masusuot ka man, dumaldalan ka man iti panubok, wenno gapu iti basol ket babauten na kani Apo Diyos ngem kunana acknowledge Him. Haan mo nga liplipatan ti Diyos nga addalatta iti abay mo, haan mo nga liplipatan isuna, agdayaw kalatta kanyana, agtalek kalatta kanyana kunana, and He shall direct thy paths. Ni Apo Diyos isuna ti mangtulong kanyam iti pannagnam kadagiti daldalan mo.
isuna iti mangtulong kinyam, tapno deta nga dalan, malasat mo. Itattaket lumaslasat tayo latta iti panubok ken pandemic. Ngem ti kari iti Diyos, agtalek tayo kanyana, and He shall direct thy paths. Anya bati laslasatem tatta. Aglaslasat ka ba iti panubok? Aglaslasat ka ba iti baot gapo ti basol? Aglaslasat ka ba iti rigat iti inaldaw-aldaw nga panagbiag? Ngem ti kari iti Diyos, haan nga mapukaw. Acknowledge Him, and He shall direct thy paths. Nagkararag tayo. Apo, agyaman kami. Talino katam apo ti matami ket inpakitam nga dagiti panubok iti biag nga umay. Ket normal nga pasamak ti biag. Agyaman kami met apo tano dumalan kami ti panubok iti karim, at dakalatta kada kami ti karim, tulungan na kami. Iti karim, tarabayan na kami. Apo idawat mi. Nga dagiti matami, pannakaawat mi, lukatam, ket makita mi, dagiti aramidem ti biag mi. Makita mi. Iti pannakabalin mo. Agyaman kami met apo, ta iti kinabayagnan apo detoy nga pandemic, nasuruken apo nga may satawen, tartarabayen na kami latta, benbendisyonan na kami latta, it-ited mo latta iti kanen mi iti inaldaw-aldaw. Ngem apo ti kararag mi, si kalatta apo iti mangted kanyami iti piksa, tapno malasat mi detoy nga panubok iti biag. Ti kararag mi apo ikan na kamilata, tinapintas nga salunat, ket awan ko maapo ti agsakit kanyami kapo kadetoy nga COVID. Lagi di tumunggal may isa nga anak mo, idawat mi nga si kalatat mang tarabay. Iti Iglesia, ti Payukpok Baptist Church. Aramatem ngagbalin nga bendisyon. Aramatem ngagbalin nga silaw. Katagiti tattao nga makakitkita. Tulungam dagiti anak mo ket agyaman kami. Ti pannakaadal mi ti sasaw. Ita nga pigat. Dati apo ti dawat mi, tinagan ni apo mi nga Jesus. Amen.